Hello friends, yate ami khan la khushi ekta kobole mon ase. Apni khan moikhan karne ketia prayer request kurishe, moikhan karne apni khan prayer support dia nishina. Aro bishi manu para apni khan ke bhabna nokora laga financial contribution bishi niju niju para jaga te kura nishina, aro ami laga church believers khan bi mon di kena kam kura nishina. Aji etu church toh complete hoishe nohoi, hoile bi ekta part na etu suggestion marishe, etu complete hoina ase. Etu moi laga church believers khan karne bi, Wangshu Bosti laga church believers khan karne bi bishi khushi, tahan ke bi khushi pa koi ase. Aro kiman jon aro najana aro nedikha manu khan bi alag alag jaga para prayer support dia aro financially support kura khan karne bi bishi khushi pa tu janai di ase. Yate aro bi etu bi complete hoishe nohoi, etia sabi he. Etu opor la part tu aro bishi uthibole la jaga te ase. Etu karne yate moi la video sa khan sob para prayer support aro narukhi kena kuri thakibi de koi kena khushi pa ekta aro apni khan karne bi narukhi kena aro prayer support manga laga etu video short banai kena moi status te rakhishe. Moi la status dikha khan tu hoile moi laga number kun ke ase tahan para he dikhibo paribo. Aro etu khan tu sob tu moi la friends, moi laga one family in Christ. Apni khan tu moi karne ekta party, ekta family ase. To kiman jon etu video sabo apni khan para aro narukhi kena prarthana kuri dibi. Etu tu Wangshu Bosti ase, moi thaka laga bosti ase. Utu opor phale tu ekta notun bosti bi ase, aro utu aro dur te aro ekta chutu bosti ase, aro etu surrounding etu osor osor te dikha toh dangor bosti laga, Wangshu Bosti laga ghor khan ase. Tate bi bishi dur te jai na kuribole ase, hoile bi moi opor te utha toh moi bhoi lage, etu karne sob tu apni khan ke dikhabo para nai, moi dikha jaga he apni khan ke etu video banai na dikhai di ase. Thank you.